Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациа адырраҭара «Амш еиқәшараҿы». Хәлыбзиақәа, астудиаҿы Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿы. 16 шықәса раԥхьа Аԥсны архәҭақәа Кәыдрытәи аиҩхаа ҭадырцәит Қырҭтәыла архәҭақәа рҟынтәи. Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭалаз акурсантцәа фҩык аҭоуба шьҭарҵеит. Хәыҷи-дуи злахәыз аҵсараз аицлабра мҩаԥысит Аҟәа, еизгаз аԥарақәа афонд «Ашана» иахыԥхьаӡалан. Нанҳәа мза 12 ҳаамҭазтәи Аԥсны азы ҭоурыхтә рыцхәуп. 16 шықәса раԥхьа, абри амш аҽны ашьыжь, асааҭ 6 рзы, Аԥсны архәҭақәа ажәылара иалагеит Кәыдрытәи аиҩхаа аҿынтә Қырҭтәыла архәҭақәа рыҭцаразы. Уаанӡа инеиԥынкыланы ҩымш Аԥсны арбџьармчқәа бзарбзанқәеи ҳаирпланқәеи рыла Кәыдрытәи аҳаракыраҿы иҟаз аӷа ихырӷәӷәарҭақәа иреихсуан. Архив аҟынтәи ишәыдаагалоит Даур Инаԥшьба ианҵамҭа. Қырҭтәыла анапхгара 2008 шықәса рзы Аахыҵ Уаԥстәыла еибашьрала ианақәла еилкаан, Қарҭаа Аԥсныҟагьы ажәылара шеиҿыркаауаз. Убри азоуп аҳәынҭқарра аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь арбџьармчқәа зегьы ршьапы изықәиргылаз. Иара убасгьы еизыргеит арезерв аруаа. Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәеи арезерв ахь иҟаз афицарцәеи асолдаҭцәеи рнапынҵақәа рынагӡара иазхиан Егры ахықәан еиԥш Кәыдырҭатәи аиҩхааҿгьы. Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшь иҟаз ашәарҭа аҟәшьара аҭан, ашәарҭаратә хеилак аилатәара мҩаԥганы, жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа ргәы рҽаниҵеит Қарҭаа равантиура алҵшәа бааԥс шахылҵуаз азы. Убри аамҭазы Аԥсны атәылахьчара аминистрра анапхгара еиқәдыршәахьан Кәыдырҭа ахы ақәиҭтәразы арратә план. Ақырҭқәа Кәыдырҭа арратә хырӷәӷәарҭақәа ҟаҵаны, абџьари аџьаԥҳани ааганы, 3000-ҩык инарыцны аруаа еснагь ашьха қыҭақәа рҟны иртәаны ирыман. Убри аҟнытә акыр иуадаҩхон Аԥсны аршьапауааи арезервистцәеи рымчала Кәыдырҭа ахақәиҭтәра. Ари аус аҟны ацхыраара аҟаҵара иалагеит Урыстәыла атәылахьчара аминистрра архәҭа ҷыдақәа. Арратә ҳаирпланқәа абомбақәа рықәрыжьуан ақырҭқәа рхырӷәӷәарҭақәеи рабџьари рџьаԥҳани рыҵәахырҭақәеи. Аԥсны арратә ԥшыхәцәа Кәыдырҭа иҭанхоз изныкымкәа ргәы рҽанырҵахьан рынхарҭақәа аанрыжьырц, аԥсҭбарақәа ҟамларц азы. Ақырҭқәа рыр ақыҭақәа ианрылрымга, Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Сергеи Багаԥшь адҵа ҟаиҵоит арратә жәылара амҩаԥгаразы. Урҭ ирылахәын аԥсуа аруаа реиԥш арезервистцәагьы. Кәыдырҭатәи арратә жәылара ахырхарҭа еиҳабыс даман аинрал-маиор Закан Нанба. Ҳар рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа нарыгӡон заа еиқәыршәаз арратә план инақәыршәаны. Август 11 рыҽны, шамахамзар, Кәыдырҭа ақыҭақәа зегьы рхы иақәиҭтәын. Ақырҭқәа рыр реиҳараҩык ршьамхы рыҽшадыргазгьы, абнара зҽыҵәахны иҟаз маҷҩымызт. 2008 шықәса август 12 ахәылбыҽха, 15 шықәса ақырҭқәа рнапаҿы иҟаз аԥсуаа рыдгьыл ҵакыра зегь ҭарцәны, Аԥсны аиурисдикциа шьақәыргылан. Август 13 рыҽны Кәыдырҭаҟа днеит Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшь. Аџьара ақыҭан имҩаԥигаз аилацәажәараҿы амчратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа ирыдиҵеит аҭынч ԥсҭазаара ашьақәыргылара еиҿыркаарц. Аиааира ашьҭахь иԥшаан хыԥхьаӡара рацәала ақырҭқәа рабџьари рџьаԥҳани. 2008 шықәса рзтәи арратә жәылараан ҳаруааи арезервистцәеи иаадырԥшит агәымшәареи афырхаҵареи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр Александр Анқәаб дидикылеит Аԥсны иҟоу Аџьар Ҟаԥшь жәларбжьаратәи ахеилак аиҳабы Чингиз Раимбеков. Дара алацәажәеит ахеилаки атәыла анапхгареи реимадара азҵаара. Чингиз Раимбеков аԥыза-министр изеиҭеиҳәеит имҩаԥырго аусуреи аԥхьаҟатәи рпланқәеи ртәы. Аиҳараӡакгьы аиԥылараҿы иазааҭгылан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан хабарда ибжьаӡыз рыԥшаара азҵаара. Сынтәа Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭалаз акурсантцәа фҩык аҭоуба шьҭарҵеит. Агәырӷьаратә церемониа мҩаԥган Аҟәа, ахақәиҭра ашҭаҿы. Шәаахәаԥш аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Аԥснынтә сынтәа Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭалаз акурсантцәа фҩык аԥсадгьыл амаҵ аура ишазыхиоу азы аҭоуба шьҭарҵеит. Ҩымчыбжьа раԥхьа акурсантцәа аҽазыҟаҵарақәа ирхысит. Агәырӷьаратә церемониа ахаҭа мҩаԥган Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы. Аусмҩаԥгатә иалахәын аминистрра анапхгара, акурсантцәа рҩызцәеи рҭаацәеи. Иалырхыз рзанааҭ гәыкала азнеиреи ҳтәыла ауааԥсыра рыԥсҭазааразы ирыду аҭакԥхықәреи ртәы далацәажәон иҟаиҵаз адныҳәалараҿы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ аинрал-маиор Тигран Делибалтиан. За время учёбы вам предстоит доказать всем и прежде всего себе, что в трудной ситуации люди могут на вас положиться. Мы сохраняем самое ценное — человеческую жизнь. Это благородно, почётно и под силу лишь самым смелым и сильным духом. Аҭоуба здызкылаз аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра акурсантцәа иара убас ирыдныҳәалеит рҭаацәеи аус рыцызуа рҩызцәеи. Бгәы иаанагоит зегьы ҭакԥхықәрала ишахәҭоу зегьы-зегь рыла ишынашәыгӡо шәуалԥшьа, шәыжәлар рҿаԥхьа шышәмырԥхашьо, шәуаажәлар, шәыԥсадгьыл шьала икәабаны иаҳзынжьыжьыз аҷкәынцәа зхы ақәызҵаз рыхьӡ. Шәус шәмырԥхашьо, шәҭаацәа шәмырԥхашьо, шәеиҳабацәа шәмырԥхашьо, угәы аҭагылазаашьа Анцәа ишәиҭааит, абзиарақәа шәымазааит. Егьыс аҭаацәа, ишәыдысныҳәалоит зыхшаз иахьа аҵара иҭалаз, аҵараиурҭа дуӡӡа иҭалаз, шәџьабаа иаԥсахо, баша аџьабаа шбаҳбеи ҳәа азаҳамҳәо убыс Анцәа иаҵаат. Мышқәак рнаҩс акурсантцәа Аԥснынтә Москваҟа амҩа иқәлоит. Дара Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иаҵанакуа абылра ҽацәыхьчаратә аҳәынҭқарратә академиеи ауаажәларратә хьчаразы академиеи рҿы рҵара хацдыркуеит. 2009 шықәса раахыс Аԥсны атәылауаа Урыстәыла ахьчаратә усбарҭа иаҵанакуа иреиҳау аҵараиурҭақәа рҿы аҵара рҵоит. 26-ҩык Аԥснынтәи абитуриентцәа Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иатәу еиуеиԥшым аҵараиурҭақәа ирҭалеит. Урҭ рахьтә ԥшьҩык аҭыԥҳацәа. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы акурсантцәа рҭоубашьҭаҵара мҩаԥысит. Астудентцәа аҵара рҵалоит Краснодартәи ауниверситети, Волгоградтәи, Омсктәи, Нижегородтәи академиақәа рҟны. Аԥышәарақәа рнаҩсан дара ҩымчыбжьа аруеи қәыԥши рзы акурсқәа ирхысуан. Абри атәы аанацҳауеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Аԥснатәыла ахьчара аминистрра аделегациа Урыстәыла имҩаԥысуа жәларбжьаратәи афорум «Ар 2024» аҽаланархәуеит. Иара мҩаԥысуеит нанҳәа 12 инаркны 14-нӡа. Афорум иалахәуп 83 ҳәынҭқарра. Аԥснатәи аделегациа напхгара аиҭоит атәылахьчара аминистр Владимир Ануа, ихаҭыԥуаа Нодар Аҩӡбеи Давид Бжьаниеи. Афорум аҿы ицәырыргоит атехника ҿыц, насгьы аусмҩаԥгатә аҿы иҷыдоу арратә операциа ацхыраара аҭара хшыҩзышьҭра аҭахоит. «СУИМ Сухум 2024». Нанҳәа 10 рзы Аҟәа имҩаԥысит аӡсаразы аицлабра. Уи рхы аладырхәит 200-ҩык рҟынӡа. Аусмҩаԥгатә еиҿыркааит атриатлон азы Аԥсны Афедерациеи амобилтә еимадара А-Мобаили. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ари аицлабра ныҳәак еиԥш ирыдыркылеит, аӡсара иалахәу ргәалаҟазаара бзиоуп, еилыркаауеит маха-шьахалатәи агәабзиаразы уи акырӡа ишыхадоу. Классно, впечатлительно, мне очень сильно понравилось. А почему ты решила участвовать? Не знаю, для интереса, посмотреть, насколько я могу сильно плавать. 3000 метра адистанциа аҿы аиааира ргеит Роксана Гелиазетдиновеи Евгений Сабирови. 1000 метра аҟны зегь реиҳа ирласны иааит Александр Кравеци Елизавета Варнавскаиеи. 500 метра абжьаӡара аҟны Глеб Яблокови Анна Гвашаки аԥхьахә ргеит. Ахәыҷқәа рыбжьара 100 метрак зегь реиҳа ирласны иӡсаны иааит Василиса Егуповеи Платон Сабирови. 200 метра абжьаӡара аҟны аиааира ргеит Мариа Макушинеи Данил Егупови. 300 метра аҟны Иарослав Тюрютикови Василиса Чугуевеи. Урҭ зегь аҳамҭақәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи ранашьан. Сынтәа арегистрациа аҽҭаҩра алахәылацәа иҟарҵон онлайн. Уи насгьы ахәԥса аман. Еизаҳгаз аԥара зегьы ҳара иҳашьҭуеит афонд «Ашанахь», Фридона Аҩӡԥҳа лыцхыраара азыҳәаны. Насгьы ҳара иаԥаҳҵеит иаиааиуа зегьы рзыҳәаны аҳамҭақәа. 3000 метра рҟын актәи аҭыԥ згаз ироуеит 15 000, аҩбатәи аҭыԥ зго 10 000, ахԥатәи аҭыԥ зго 5000. Ахәыҷқәа егьырҭ адистанциақәа рҟын актәи аҭыԥ зго 5000 раҳҭоит, аҩбатәи аҭыԥ зго 4000, ахԥатәи 3000. Актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥ зго зегьы аҳамҭақәа роуны ицоит. Иара убас ҳара ҳапризовой фонд, ус уҳәозар, сынтәа 200 000 мааҭ рыла еиқәыршәан. Даара иаҭаху усуп, еиҳарак аҿар рзыҳәаны, насгьы абри амассатә спорт ҳәа зыхьӡу ҳара гәыкала бзиа иаҳбоит. Ари аҩыза амшқәа даараӡа ҵак ду змоу мшқәоуп, избанзар ара абаҩрҵәыра адагьы, аиҳабацәа рыдагьы аҿар даараӡа ирацәаны рхы аладырхәуеит. Убри аҟынтә, абас иҟоу амшқәа иаҳа иацҵалатәуп аӡсара адагьы, аҩра, аԥара, уи даараӡа абри аҿиара змоу усуп. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ари аҩыза анаҳа, иахьынӡаҳалшо ҳшәыцхраауеит ҳәа ааигәара ҳгылеит, Борис Беслан-иԥа иааигәара ҳгылеит, избанзар иаргьы уахьихәаԥшуа, иусқәа даараӡа иӷәӷәоуп, иусқәа даараӡа иҵаулоуп. Уи адагьы иара ихала абри абаҩрҵәыра аспорт аҿиара даараӡа бзиа ибоит. Аспорт ахьыҟоу аҿаргьы ыҟоуп. Swim Сухум 2024 200-ҩык рҟынӡа алахәылацәа еиднакылеит. Ари аӡсаратә еицлабра аԥхьаҟагьы аиҿкаара азгәаҭоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Рада Чачаа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Кәыдры аҩадатәи ахәҭа аҭарцәра иалахәыз иҷыдоу ашьха хысратә баталион «Шьараҭын» аибашьцәа Кәыдры аҩхаа иаҭааит. Урҭ ирыцын ҳҭыхратә гәыԥгьы. Усҟантәи аоперациа рыҽшазыҟарҵоз, уи иацыз ахҭысқәа Заур Кәарҷиа ианҵамҭаҿы. Кәыдрытәи аҩхаа стратегиала акыр зҵазкуа ҭыԥуп. Ашьхақәа рҿы рҽырӷәӷәаны итәаз ақырҭуа ар рҿагылараан ацәыӡ дуқәа ҟалар алшон. Аха усҟантәи Аԥсны атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа напхгара зиҭоз аштаб иазхәыцны еиҿкаан, аҳәынҭқарра хадас иҟаз Сергеи Багаԥшь ишьақәирӷәӷәаз аплан абзоурала, 2008 шықәсазы Кәыдры ахақәиҭтәра иазку аоперациа иуҳәар ҟалоит ԥсҭбарада имҩаԥысит ҳәа. Аҩхаа ахы ианақәиҭтәха ашьҭахь Аԥсны зегьы аҳәынҭқарратә суверенитет еиҭашьақәыргылан. 2005 шықәса инаркны Кәыдрытәи ахырхарҭаҿы арра амаҵзура назыгӡоз ашьха хысратә баталион «Шьараҭын» аветеранцәа арҭ амшқәа ргәаладыршәеит. Ахҭысқәа ахьымҩаԥысуаз аҭыԥқәа ирҭааит, ргәалашәарақәа ҳзеиҭарҳәеит. Сара убыс иазысыӡбеи, сара срацәажәахьан дара аиҳабыра. Абри ианалаго, нас, сара аиҳабы дсыҳәеит, хымшы аамҭа ҳаҭ, уара иулшоит аҟаҵара, нас, аминистр оборонагьы уа, нас, ҳара ҳшеизаазгьы рдыруазгьы акәхарын. Ақырҭцәа рацәажәеит. Срацәажәеит, хымшы аамҭа ҳаҭ, ар алызгоит, нас будешь без потерь идти на Кодор ҳәа абас ҳаицәажәан ҳаҟан. Ара даҽа уск аан. Абри аус мҩаԥызгоз Дима Бивала иара уахык хынтә Аҟәа абжьахьас амш ҳақәижьҭеи ишааҵуа жәбо, уахык ала хынтә цан данаауаз ыҟан. Ара иҟоу еилкааны уахь дцар акәын, ани арациа анаҟазгьы, уи алагьы арациа аҟны есымшагьы иуҭахыз узҳәаӡомызт. Убри азыҳәаны дылбааны, еилкааны дхаланы, дхалаанӡа иаҽазнык уасҳәа, хынтә данылбаауаз аусқәа. Аиаша уҳәар ами, абри агруппа абра еиҿкааны иааз, первым долгом цельс иҳамаз аветеранцәа аԥхьа 10-ҩык раҟара Шьараҭын алахәылацәа еизаны иаан, нас 2005 шықәсазы убри азҵаара ҳауит ҳара, агруппа еиҿкааны абра аусқәа кнаҳагӡартә азы уҩыза адҵақәа ҳадырҵеит. Убри ашьҭахь аҷкәынцәа, ҳашьцәа еиҵбацәа, ҳҩызцәа, ҳа ҳагруппаҿы даже зегь раҳа ашьха иазыманшәалаз аҷкәынцәа ҳаман ирацәаҩны, нас уи адагьы аспортсменцәа ҩыџьа адунеи ачемпионцәа ҳацын, русқәа нарыгӡон, аветеранцәагьы 10-ҩык раҟара ҳаан ҳара убри алахәылагьы, 35, 40-ҩык раҟара ҳаман, есымша адҵақәа иҳарҭоз ҳара ус иаразнак иҳаҳәангьы ҳцаӡомызт, жәантә ишәаны, жәантә изаны акәын, ҳара точно, достоверно иҳамдыркәа ус кнаҳагӡаӡомызт, иҳалшоз ала, уаҳа ҳадагьы агруппақәа рацәан, аха ҳара иҳадыз адҵақәа уи даҽа дҵан. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анҵәамҭазы Кәыдры аҩадатәи ахәҭа аҭыԥантәи ашәанцәа рнапаҿы иаанхеит. 2001 шықәсазы Руслан Гелаев напхгара зиҭоз жәларбжьаратәи атеррористтә гәыԥ Аԥсны иалаларц рҽазыршәеит. Аԥсуаа ар атеррористтә гәыԥ аҩхаа иҭырцеит, аха Кәыдры ахәҭа аиҳабыра рнапаҵаҟа иҟамызт, аҭагылазаашьа ҭашәынтәаламызт. Бџьарла еиҿахысуан, ауаа рӷьычуан. Аԥсны аҭоурыхтә хәҭа аҭарцәра азҵаара хымԥадатәиин. Абри ҩ-қыҭак ҳцо ҳаауа ами, абас ҳабжьалеит, ҳаныҟәҳалак, ақырҭцәа рпост абри аҟан, аха дара ашәанцәа нымхози, дара ақырҭцәа ҭалангьы ашәанцәа ракәын иҟаз, ақырҭцәа ҭалаанӡа. Ҩ-қыҭак аԥхьатәи ашықәс ҳцо ҳаауа иаҟан. Нас аԥхьатәи аӡынра цеит, 2006-тәи ашықәс, видимо, даргьы разведка аус ауит. Иааз убысҟаноуп, да, нас рыуаажәлар ҭаҵаны, зықьҩыла, аминистр обороны иаԥхьа днаргыланы, абра иааны, абраанӡа апост абра идыргылеит. Уи нахысоуп, нас арахь ара рыҽрыӷәӷәаны иҭагьы ҵаҟалада, шьҭа нас апозициа ҳасабалашәа, иара аибашьра нас ҵасы ами, нас апозициақәа ргон, абри нахыс убысҟан иҟалеит. 2006 шықәсазы Москватәи аиқәышаҳаҭрақәа еилаганы Қырҭтәылатәи архәҭақәа Кәыдрытәи аиҩхаа идәықәҵан. Ара инхоз ашәанцәа рыҩныҵҟагьы Қарҭ имҩаԥнагоз аполитика иақәшаҳаҭмыз рацәаҩын. Иҟалеит Шьараҭын агәыԥ иалалазгьы, убырҭ дреиуан Заза Гәырчиани. В группу Шаратыну попал с 6-го года, когда грузины зашли, ну, и попали с моими друзьями. И для них мы как враги оказались, потому что сопротивление оказали, там не хотели ихнюю политику, так, которых что зашли. Ну, пришлось нам выйти оттуда, через горы попали в Шаратын. С шаратынцами мы раньше тоже дружили, до 6-го года тоже. Они к нам приезжали, мы к ним. Мир, что восстановилось в Кодырском ущелье, это всё с Шаратына они здесь сделали. И они, люди начали между собой общаться, приходить друг к другу. И разведки делали, вычисляли, где что можно делать, что когда в 8-м году забирались заходить. И обратно выходили так. Ну, 8-й год, слава богу, так и произошло, как и планировали. Всё, никто ни там не умер, ни от нас тоже никто не умер, никакой это не произошло. Дмитри Кьышьмариа иажәақәа рыла, аганқәа ирыбжьарҵаз аиқәышаҳаҭрақәа рышьҭахь ақырҭцәа ҩымш рыҭан аиҩхаа алҵразы. Абри 2008 год, ушьҭа агара абри хымш сара аҳәара ҟасҵан, ҩымш ансырҭа ашьҭахь, Џьуџьча гәаа ҽыхәмаррантәи, нас уа ҳшеицәажәоз ауп, ҳара аштаб аан ҳшеицәажәоз, ҽыхәмаррантәи дылбаараны даан. Сара абри ашьха ижәбо ала, Виамыша хребет ала сааны абри Қәаԥчара последний ихний пост, вернее, первый, ну, последний, которые уходили, рышьҭахь ҳааины абраҵәҟьа ҳтәан. Абри ашьхала, абри ҩымш рыла абра ҳааит, абри иҳарҭаз, исҳәарц исҭаху. Ара, ари, нас, ҳаибашьны, аӡә дшьны, уи закы аҟазар, аӡәы акгьы аҟаӡам, без единого выстрела. Вот как мы им в штабе сказали, абарҭ зыӡбахә сҳәоз адуқәа зегьы убра ишыҟаз, так же и сделали мы. Дара абарҭ, абасынтәи апост антәи ианцоз, ҳара иҳаҩсны ицеит, ҳрыламкьысӡеит. Штаб аҟынтәи. Нас адесант ҳаҳҭқәа, нас, еидру, авертолиотқәа дыртәеит, адесант тәеит, егьити, абас. Ҳҭалеит, иаҳгеит, это сколько, 10 шықәса, короче, мечтали вот здесь пройти, абри аҭыԥ ҳахьгылоу, здесь невозможно было пройти. Иаҳхаҳгаз даара ицәгьан амоментқәа, бывало, ахьҭагьы ҳанакуаз аан, амлагь ҳанакуаз аан, ақәагьы анҳақәсуаз аан, даара ицәгьан аситуациақәа. Нанҳәа мза 12 рзы Урыстәылатәи артиллериатә цхыраара анроу ашьҭахь Аԥсны ар Кәыдры аиҩхаа иалалеит. Убри ашьҭахьы цельс иҳамаҵәҟьаз ҳара, перевал аҿы, абри 2008 шықәса рзы абираҟ наганы иахаргыланы, иахьатәи абри ҳара иҳамоу ахақәиҭра, иҳамоу зегьы-зегьы абри ҳара ҳазхаҵарагьы убри акәын цельс иҳамаз, 2008 шықәсазы убри шьақәгылеит, иахьагьы ажәларгьы иҳадгылаз рацәаҩын ҳагруппақәа ара иааз, аха адҵас иҳамаз ҳара аҩныҵҟатәи цәаныррала убри акәын цельс иҳамаз ҳара ҳагруппа шьаҿа. Нас иҳадгылаз аҷкәынцәа даара аџьабаа рбеит. Кәыдры аиҩхаа ахы ианақәиҭха ашьҭахь, дук мырҵыкәа Урыстәыла Аԥсны азханаҵеит. Заур Кәарҷиа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Ажәа лаҳҭоит Афина Жьиԥҳа. Хәлабзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭалаз амчыбжь ҿыц иацзааит агәалаҟазаара бзиеи аманшәалареи. Шәааи еилаҳкаап иааиуа амшқәа зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ҳазҭалаз амчыбжь актәи азбжаз амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахом. Аҳауа ԥхарра лассы-лассы аҽаԥсахлоит. Зеиԥшла ҳахәаԥшуазар, аҳауа ԥхарра 30 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы ахәылбыҽха аԥсҭҳәақәа хылоит, анаҩс амш бзиахоит, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус, уахынла 16 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, анаҩс амш бзиахоит. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус, уахынла 15 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, 17 градус, уахынла 16 градус рҟынӡа инаӡоит. Афон Ҿыц ҽынла 17 градус ыҟоуп, уахынла 16 градус рҟынӡа аамҭа-аамҭала ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Очамчыра ҽынла 17 градус, уахынла 15 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус, уахынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы. Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус, уахынла 16 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гал иахьаҵанакуа ацқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура изланацҳауала, ҽынла 17 градус, уахынла 16 градус рҟынӡа инаӡоит. Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус, уахынла 13 градус рҟынӡа араҟа ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус ыҟоуп, уахынла 20 градус рҟынӡа ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 17 градус, уахынла 16 градус рҟынӡа аԥшаласра маншәалоуп, 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар 5 метрак рҟынӡа. Амшын азы аҟәандара 17 градус ыҟоуп, аҳауа цәаакыра ҳаракуп, ԥшьала еилыххалоит. Шәахьыҟазаалакгьы шәгәы иҭашәкуа зегьы нагӡахааит, абри ауп иахьазы, абзиараз. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа аҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.